Ya. Bon, gentis, N ata vira kamera pa mostra nhos un prubléma ki N tene li sin si. Nhos odja li. Kel-li é kaza di nha gentis grandi. Nhos odja li. Kel-li é kaza di nha gentis grandi. Kel kaza li sin si dja ten kantu ténpu abandonadu. Dja podu limara dentu del. Ha? Era enpadueru, podu limara dentu del. Gosi sta porku dentu del, nhos odja. Porku ta parse kabelu, nhos odja. Gosi porku sta dentu del. Kaza sta tudu abandonadu, nhos odja. Tudu abandonadu. Nhos odja li. N arma fozi un ideia, pera mostra nhos tudu imaji, kaba nta kuza papel, nhos odja li. Kel era tanki di agu. El dise si ki era tanki di agu ki nha gentis grandi ta panhaba ta panhaba agu pa da limaria, pa sirventia, pa laba ropa, pa kili kila. Nhos oi li, nhos oi, nhos oi li. É kili ki era kaza di nha gentis grandi. Nhos oi, nhos oi, é kili. Nton, é o siginti, dja nhos sabe ma kaza di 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 nos gentis grandi ma nu ka ta kre tra di mo, ma nu ka ta kre bende. Gentis, kel kaza di si sta abandonadu. Ningen ka ta buska sabe del. Kaza di mai ku pai, anos é 4 irmon. Enton, kuse ki ta pasa? N panha un ideia na ben renoval. Epá, pa renoval so pa N pode odja-l, so pa N pode odja-l bunitu, pa N odja era kaza nos grandi, ali nu kria tudu dentu kel kaza li, si nu ta durmiba, nu ta durmiba, N pode fla nhos, 4 dentu di un kuartu. Nhos ta li? 4 dentu, 4, 4 mininu dentu di un kuartu. Amigo, N kria, N kria renovaba el. Pa N faze un prazer pa mi, pa nha kabesa mesmu, ma kantu nha familias da konta ma sta ben renova kel kaza li nsi, kuze ki es faze? Tudu gosi dja labanta di txon, otu ki dja tinha más di 30 anu ka binha Kau Verdi, gosi go dja ben Kau Verdi go pa ben pa ben blokia pa ka dexa-m, pa ka dexa-m mexe na kasa. Ki sta abandonadu, e sta tudu abandonadu, nhos otu li, N ka ta konta nhos ka si, nhos otu li, si, sta tudu abandonadu. Nhos otu, kaza li fika na bera strada, nhos otu li, fika tudu na bera strada. Nhos doi kaza li fika na bera strada. N ka ta fla nhos é na undi, pamodi ka vale a pena, mas ke kaza li sin si, gosi go tudu familia gosta interesadu nel, tudu nhas irmons, memu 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 pode fla oi primus keli keli otu tudu sa ta sa ta sa ta tropoza, gosi go tudu algen sta interesadu nel, ki ningen ka sta interesadu nel, mi so pa N kunpoba el pa N odja el, N kre N kre. Pa N odjaba el bunitu, N kre poi el teia sima mora antigu, si kuza poi si janela pa kuza, si si da un si da-m kabesa na un dia N ben N pasa un un tenpinhu li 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 riba oke li na na zona di kanpanha li, li é sabi pa fronta. Nton gosi go tudu familia ta interpoza, kuza ki N ta faze gosi? Nhos da-m nhos opinion, si nhos tene kaza di di gentis grandi ki sta tudu abandonadu, ki ningen ka toma konta, ora ki nho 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 disidi na pega pa kunpri ki algen ki familia ba tenta entra na meiu, ki ata ranja rodidju, kuze ki nhos ta faze? Nho fla-m kuze ki nhos ta faze.